Отом бүгүн биги студиябыт ылдыта Саха Республикатын Сударственной Сюбехите биллилях режиссер Российской Федерации онна СССР Государственной Премиятын лауреата Россия Народный Артыга Андрей Савич Борисов бүгүн биги студиябыт ылдыты келен олорор үтүй асырданнан. Үтүй асырдан. Дети курдук андай дутағы эпический форум сағаланды. Жа бүгүн арылыда болар, жа бұтуғынан биге көрәчілер бітігер сындатарын болар. Бұ биге бір бит саңа күнден үтүй асырды күрдіктаны. Бұл бүгінгі үміт бүтін маған күнгі Асердаттан жа күрдіктағаны оңтан тақса дойдуттан рас омуктар ете дойдуларын аттаата қадағаны Канада, Америка, Великобритания, Кытай, Турция, Молдовия, онна Россия рас мұндықтарыттан бейеқі олон қоғыттар мұсталылар. Мен олон қоғыттар ден тоға тәбінде дәққа Бұл не тұғақ, етем, әпастин өттен олын қобылда. Оннар олық ұрыт түң бұлыр, кем беге ұлы кейбет Балатен Оюнскай, еврейдер олын қолыра, олын қолырға Иисус Христос дейір боларды. Ол аты бейбілені оннар олын қадин ақтырды. Тоғы етірінген бұл ұмықтар бәлірін әпастыра олын қолыра, тұғақ бар нұрғат итағалин, Народ философиятын, народ культуратын, историятын бартын кәрәхәлер ол тұғынан кәпсир, ол жанлар олон қо дойдутын үңірітінен кәлен мұсталлар. Онында Россия рас мұндықтарыттан әмейе. Дәй әйте, беге олон қобыт күйістәға, беге олон қобыт түмер қықтаған көрдірер, онында білден тұрар бұ ЮНЕСКО аңды жұтағы сүдеверінің білдерілі біте беге олон қобыт ол әмек өстер, онында кәндіке бұ онтан тақсы хылға олон қоға әлбәқ, үтімен әлбәқ үлі бар біте көстер. Бұ үліға үшон айддар олон қобыттар культура, искусство жоны, онында народ бәйті энтузиазмы, үрекөт әуілбіте күйістәқ болан ұлыған үлі барды, ол жол беге бұ болықта форумы тұғар, оны үшон айддар, онында самай сүріне жіңнаға ден болар, Ете әбәхіт олар отчылар, ете манасчеттар, ете рас ұмықтан кәрбет тойықсыттар, рүхіттар, оны күтті бейгі олан қоғыптар бұл тойықсыттар бұл күттанлар, ете ұлақан фестиваль, оны форум болар, ете бастықыда. Ол форумға үңірлақ бұл жеттарынан бейгі республика бұл елдарқана Егорафынайш үңірітінан Ирина Бокова дейін ЮНЕСКО, ете қолбұлықтақ нациялар генеральный директоры ЮНЕСКО дейін культураға, искусствоға, Верағыриге онына Дорубияға спортқа тәріптетін генеральный директоры келер, онына Москваттан Арникидзе дейін әмей ЮНЕСКО ұлыған тойыны келер. Етіп олына жонлар тоғым екелелдері. Бір әтінің ұңырылан кәлен бай ғылжы тәрі үрді бол баққар әкін. Кенілерге, кенілерінілерігер бейгім республика бұд үші онайдыра культуратын дейтелдіра, олың құхыттыра, тойықсыттыра бір әтінен отчеттағын болар. Банды күлі барды, манды күлі дейін, тоғы етірген еті ЮНЕСКО шедевры болар. Екіз өттінен бұ Ирина Бокова беге Ленский столбы дейін атыр бұт қаңылысқа бар, қайалар бұт, остол болар бұт әме ЮНЕСКО шедевры кейт біте, природный парк бұытынан ол оны кені көрі өқтәк, оны әме қайдақ дайш түлел еқтәң, құтуа қайда болықтан, әме бұланлықтақтыр, онына самый сүрін сыл біттен, болар әхебелергі күрдіқ. Беге республикат елдарқан Егор Афанасьевич Борисов Хотуртағытағай Россияға Министерство иностранных дел ұлыған әтекелдер біте, бұл Саха Республикатығар Международный Центр Эпоса Евразийских Народов тен. Тәрие қайын, оны тұту қайын де. Сыйлы денеті бұл олар бір өттінен. Бұл аңдойды эпостарын особенно Евразийске өттөреті, тұғынан орта Центральный Азияннан, онына беге чугас олары бұл пұхыдынан ете страны азиатский, тихоокеанский регионы ден болар, етінне үйлер күтті беге бұл кәндікі хүлбәтчі үлгі әлбәқ культура түнен, науқы түнен, өрәғыл түнен әлбәқ болында себәс бар әлбәқ проекттір үлейділдер. Ол боларын пұхыдынан етінне бұл Ирина Бокова кәлітігер түбәхіндерін, ұхап түбәхіндерін, онына ете Эпос народа мира дейін болына туық форумға өпті бәйіндерін. Егор Афанасьевич ол әтейтін бейге генеральный директор, ЮНЕСКО генеральный директорын күтті сөбелі еқтәқ біт, әтейкілдер еқтәқ біт, еті болы тұту бап простыра, еті ұлыған тәрілті, қанна дағаны бұл Россиядан аңды дұға дағаны ұңғылылық тәрілілік тәрілті. Туғынан кәпісті болуқтақ, сөл бүттен категория 2 под поддержкой ЮНЕСКО дем бар. Ол онына
бии бон үбүлэхэн өттүгэр, онна барат түгэр болна көмөлтө көрдөхтөх бит, онна бопро туруктах бит. Дэ шөй кепсети болар турар бит, манна бии гөлтөн улахан. Бага рауд, онна жа бүгүн арылдыгэр, бука бары ылдыстар бутын ыңрабыт.